To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu, araŋ wane no Ayuba Al-Mustafa Salmatu kay kande araŋ se mobile boŋ goyo, mate kaŋ no mobile boŋ goyey go da. Insha Allahu, hunkuna hari kaŋ iri kande araŋ se nga no ga ti mate kaŋ no ni ga hin ga te ga lock daŋ ni mobile ra kaŋ ga naŋ boro fo si hin ga furo a ra. Wala mo bora si hin ga zay ga feeri nga mobile ra, ga goy da ni lamba, ga locko din daŋ ni se kaŋ ga naŋ ni si hin ga feeri. To, insha Allahu, da day bora koy ne nga ga feeri, nga no i ga kande a se koddo din ga ne kala da a na koddo din kar. Sanda mate kaŋ iri go ga cabe araŋ se, mate kaŋ araŋ ga hin ga te ga haywa din te. Wo-din te da, ni ga hin mo ga ni kambayzo daŋ, da day ni gonda kambayzo locko, ni ga hin ga kambayzo locko daŋ, ni ma daŋ kaŋ ga naŋ a si funu, kaŋ ga naŋ bora si hin ga furo a ra, da day manti bora no n'a daŋ. Insha Allahu, wo kaŋ day iri ga ba araŋ ga, nga ti araŋ ma kar iri se a banda mo, araŋ ma zinjiyaŋ haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu, i ma no lokaci kulu. Ay go ga ŋwaaray araŋ ga mo, araŋ ma kambayzo din mo kar iri se, nga no ga iri video izo no gaabi kaŋ ga naŋ nga mo a ma beeri gumo YouTube ra. Insha Allahu day, araŋ ma iri gana, araŋ ma du ga di mate no i ga hin ga video izo te da sanda mate kaŋ iri na alkawlo sambu araŋ se da. Insha Allahu day, iri koy ga sintin iri wane video wa. Sohõ araŋ ma iri gana, araŋ ma iri gana moso-moso ga di mate kaŋ no iri ga hin ga hayo wo te da, kaŋ iri na cabe araŋ se, kaŋ iri ci araŋ se, sanda mate kaŋ iri go ga ci araŋ se da. To, insha Allahu day, ni ma iri gana, ni ma du ga di mate no ni ga te ga te da. Iri go ga ni ŋwaaray ni ma kar iri se a banda mo, ni ma zinjiyaŋ haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allahu, hunkuna iri ka ga kande araŋ se no hari kaŋ ga naŋ araŋ ma hin ga araŋ WhatsAppey gaayi ga fun borey kaŋ go boro WhatsAppey zay ga. Insha Allahu, hunkuna iri kande araŋ se mate no araŋ ga hin ga te ga application, mate kaŋ ga araŋ ga hin ga te ga code dake araŋ WhatsAppey boŋ kaŋ ga naŋ boro kulu si hin ga furo WhatsApp ra se kala day araŋ baayo ra. Insha Allahu, wo-din no iri kande araŋ se hunkuna. Koyne no boro fo si hin ga WhatsApp feeri da ni lamba kala day da ni go no da ni code ci a se. Sanda mate kaŋ ni go no ga di ya-cine, iri ma furo WhatsApp ra, iri ma koy araŋ cabe. Amma hala iri ga araŋ cabe wane, iri go ga ni ŋwaaray da day ni ma daŋ iri se a banda mo, ni ma daŋ iri se a banda mo. Ni ma zinjiyaŋ haro sambu iri se, wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Insha Allahu day iri ma furo iri wane video izo ra, iri ma koy ga araŋ cabe mate no iri na iri kande araŋ se. Sanda mate kaŋ iri na alkawali sambu araŋ se da. Insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di WhatsApp wo nga ne ay foto no i dake a boŋ nga ne a sanda ni ma furo a ra ya-cine. Ni ga di zanga i ne sohõ i ne ay ma password do ka. I ne ay ma kila kaŋ ga boŋ ka, sohõ ni ga ay kamba daŋ, ni di nga ne a boori. Sohõ nga ne ni di i kande ay se mo ni ma sanga yawo cine sanda mate kaŋ WhatsApp mo ni ma go da yawo. Day ni ga di nango, nangu kaŋ i na hayo gudu-gudu ize hinza wo daŋ beene ya-cine, nangu kaŋ ni go da hayo ga zinjandi wo. Day ni ma boŋ kar. Insha Allah, day ni na boŋ kar wo, day ni ga di nango kaŋ i hantum settings, ni ga di ganda, WhatsApp hayo hantumay din ganda, i ma me ganda, nangu kaŋ i hantum settings din day ni ma kar. Insha Allah, day ni ma kar, ni ga di a kande ni se mo ni ma yawo cine, sanda mate kaŋ ni go no ga di. Iri nango kaŋ i na clé de sohõ wo daŋ, mate kaŋ ni go no ga di iri wane WhatsApp foto wo kaŋ ga dake a ga. Da ni na kar ya-cine, insha Allah, a kande ni se mo ni ma sanga yawo cine, sanda mate kaŋ ni go no ga di yawo, day ni ga di nango sanda kaŋ i na hayo hinza wo daŋ. Mate kaŋ ni go no ga di iri ga zurandi zurandi ihinzanta. Ni ka beene ka ihinzanta ganda mo itaacanta no, day ni ma boŋ kar. Insha Allah, da ni na boŋ kar, ni ga di a kande ni se mo ni ma sanga yawo cine, day ni ga di nango ganda nangu kaŋ i na seyizo daŋ, day ni ma seyizo din kar. Insha Allah, da ni na seyizo din kar, ni ga di da a ga ni se ni ma daŋ code kaŋ ni ga ba. Insha Allah, misali, ni ma daŋ ya-cine. Aha. Sanda mate kaŋ ni go no ga di ya-cine, iri ma daŋ code. Insha Allah, da ni na daŋ ya-cine, ni ga di da a ga ne iri se iri ma daŋ email kaŋ iri ga ba. Da iri si ba email mo, iri ma fay da yaadin, da iri bay iri si dinya code do. Insha Allah, da iri ma sambu email fo neeya. Sanda mate kaŋ ni go no ga di, email fo sambu, ay ga email daabu no kaŋ se ay si ba borey ma di a se. Iri ma email sambu ya-cine, day iri ma nango sayo kar, ni ga di a kande ay se mo no sanga ya-cine a ga ne iri ma ye ga confirm your email address. Iri ma ye ga email address kar koyne sanda mate kaŋ iri ga hin ga daŋ. Insha Allah, da ni na daŋ ya-cine, ni ga di kande ni se mo no ya-cine ga zinjandi se zanga yawo cine. To, insha Allah, sohõ ni code wo day ni ga di. Da manti boro kaŋ se code wo go no, a si hin ga furo WhatsApp wo ra ga te haŋ kaŋ ni ga ba kala day ni baayo ra. Insha Allah, day iri ma fatta ya-cine. Insha Allah, da iri fatta ya-cine day ni ga di nga ne a kande iri se, iri ma furo fatta WhatsApp wo ra, sanda mate kaŋ ni go no ga di misali ya-cine. Iri ma ye ga furo WhatsApp wo ra. Ni di nga ne a kande iri se fingerprint, da iri ma ka fingerprint, da iri na ka fingerprint day yawo cine. Sanda kaŋ ni go no ga di wo ya-cine day ni ma di, a ma ne iri ma code daŋ. So, sanda mate kaŋ ni go no ga di yawo cine, insha Allah, ya-cine wane wo cine, nga no iri kande araŋ se. Insha Allah, sohõ i wo ca, yaadin ga iri koy ga jingar ka ga cabe araŋ se mate no araŋ ga hin ga fingerprint mo daŋ, sanda mate kaŋ araŋ go ga di nd'a. To, iri koy jingaro do ka, insha Allah, iri ka cabe araŋ se mate no araŋ ga hin ga fingerprint mo daŋ nd'a. To, insha Allah, sohõ sanda mate kaŋ araŋ go no ga di iri WhatsApp go ya-cine, iri ka araŋ hayo toonandiyaŋo do. Sanda mate kaŋ araŋ go no ga di WhatsApp go ya-cine, fingerprint no. To, insha Allah, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo, ni ga di danga mate kaŋ jina ni ga cabe araŋ se day, ni ma guna nango hayo jeeri zinza wo, ni ga di kaŋ ni jeeri zinza ni ma kar, ni jeeri zinza boro kar, ni ga di kaŋ ni se hantum ya-cine, ni ga di ni ma guna hala ganda, nangu kaŋ hantum settings, nangu kaŋ ni furo ga ni profilo barmay. To, insha Allah, da ni na boŋ kar ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine day, ni ga di nango kaŋ i na kila alhaaro daŋ. Insha Allah, da ni ma kila din boŋ kar, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day, kila wo kaŋ go ga naagu fata hayo ga. Na kar ya wo ni ga di beene nangu kaŋ i na loko din daŋ, kila alhaalo din daŋ. Da ni ma kila din mo kar. Ni kar ya-cine, da ni ma candi ka ganda, ni ga di nangu kaŋ i hantum fingerprint, da ni ma nango hala ganda bananta. Da ni ma noodin mo kar, da ni na kar ni ga di kaŋ ni ma feeri ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di. Sohõ iri na daabu ya-cine. Sohõ iri na daabu, da iri fatta WhatsApp wa, da iri ye ga furo a se, iri hangay iri ma kande hay fo koyne. Sanda mate kaŋ ni go ga di, insha Allah, wo-ne nga no ga ti iri WhatsApp kaŋ ra iri go ga furo. Sohõ ni di nga ne, da iri furo a ra, sohõ a se iri hangay iri ma kande fingerprint. Ni di nga ne ya. Sohõ a se iri hangay iri ma kande fingerprint, sanda mate kaŋ ni go ga di, ɲina ga iri hangay kala da iri kande fingerprint nga ma feeri se. To, insha Allah, da ni ma ye ga ka nango danga mate kaŋ di, da ɲina cabe araŋ se day mate kaŋ ni du ga di nangu kaŋ no i ga hin ga daŋ da. Da ni ma furo nango settings, ni ma kar kila din mo, sanda mate kaŋ araŋ go ga di nangu kaŋ furo ga daŋ hala beene nango. Da ni na kar day ni ma candi ka ganda, sanda mate nangu kaŋ hantum fingerprint, sanda mate kaŋ ga cabe araŋ se fingerprint lock wo. Da ni ma noodin boŋ kar, da ni na kar day ni ga di nango a na hayo ize fo cabe ni se kaŋ ga ne ni ma feeri. Da ni ma feeri, da ni na feeri ya-cine, da ni na boŋ kar ya-cine, a ga ne ni ma ni kamba daŋ banda haray kaŋ ga naŋ ni ma hin fingerprinto ka. Da ni ma ni kamba daŋ, to, da ni kamba daŋ ya-cine, insha Allah, a cabe ni se kaŋ a te. Da ni feeri ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, to, iri ma fatta, iri ma koy cabe araŋ se mate no iri ne iri ga ni kamba dake nda. Insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di, da iri ne iri ma ye ga furo a ra koyne. Nga di, nga ne a ga ne kala iri ma fingerprint, iri ma kamba daŋ banda haray, wo-din ga nga ma feeri, ni di nga ne iri ne se a te. Wo-ne no iri ga cabe araŋ se, sanda mate kaŋ ni go ga di afa din mo. Wo-din mo, heure kulu kaŋ cine ni go, ni ma si yadda ni ma dinya, zama heure kulu kaŋ cine ba ni ma ye ga WhatsApp feeri koyne. Wo-din i ga ni hã nd'a, da day ni na dake a boŋ, da day ba ni ma ye ga WhatsApp feeri koyne, kulu i ga ni hã nd'a. I ga ne ni se wala ifo no ga ti loko din. Nga se no i ga ba i ma emailo din daŋ. Da ni dinya, da ni kar-kar, i ga samba ni se emailo din boŋ, ni ma koy ga emailo boŋ ga koddo guna. A se no i ga ba ni ma emailo din daŋ. Da ni bay kaŋ ni si dinya mo, ni ma fay da ni ma si emailo daŋ mo za to, ni ga hin ga goy nd'a. Insha Allah, nango no iri ka ga to araŋ se video izo me. Iri go ga ni ŋwaaray, da day ni mana kar iri se a banda mo, ni ma kar iri se a banda mo. Ni ma zinjiyaŋ haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video ize te dake, YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Iri go ga ŋwaaray ni ga mo, ni ma day iri se, ni ma kambe izo ni boŋ kar iri se. Wo-din no ga iri mo no iri video izo no gaabi kaŋ ga naŋ a ma beeri gumo YouTube ra. Iri saabu araŋ se gumo-gumo da ganayo kaŋ araŋ go ga te iri se iri Niger Tech TV ra. Kala day da iri care kubay video taji fo ra. Nango no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.